So, o fi o hyd yn gwybod fi eisiau dod i Gaerdydd i astudio, so fi nes i ffeindio cwrs, o fi ymchwilio mewn efo, fi'n gwybod hwnnw fi eisiau gwneud. Ti'n dod o Gaerdydd yn wreiddiol a ti'n caru dinas a ni'n gwybod o'n ni moyn aros fan hyn a astudio Ffisiotherapi yma hefyd. Mae'r cwrs yn rili dda oherwydd mae holl deleithoedd ni ar y Heath campus sydd wedi'r ysbyty. So mae pawb sy'n gwneud cwrsiau iechyd yn dysgu gyda'i gilydd. So, da ni gyd yn dod o ysgol ar Gymraeg, so mae addysg ni wedi bod Cymraeg as i fi as i fi cael rhannu. So, mae'n darpariaeth Cymraeg yma fel y support da ni cael yn really dda. Fel, da ni wedi cael darpariaeth o maen nhw wedi rhoi pethau Cymraeg efo ni, helpu ni astudio. Fel, dewis chi os da chi eisiau defnyddio, ond mae'n gallu bod yn help os ti wedi gwneud lefel A fel ni dysgu yn Cymraeg cyn. So nath hwnna helpu fi bach, Mae'r gefnogaeth yn cael trwy Gymraeg yn unigryw i Brifysgol Caerdydd. Mae trio ni tiwtor personol sy'n gallu siarad Cymraeg, sy'n really nice. Mae dyn ni'r dewis wedyn i siarad Cymraeg neu Saesneg pryd bynnag ni eisiau. Hefyd mae fi a Griff wedi cael personal tutors Cymraeg sydd wedi helpu. Dwi'n meddwl mae hynna'n touch quite nice, really. Mae'n helpu efo gallu siarad Cymraeg i rywun. Sydd mewn kind of position i helpu ti allan, hynna'n helpu fawr. A mae'n dweud ni pawb sy'n siarad Cymraeg mewn grŵps o'n gilydd. So dwi'n nabod pawb, ar pawb ar cwrs siarad Cymraeg dwi'n nabod os dwi'n yn y practical grŵps o'n gilydd, dwi'n gweithio gilydd yn aml. A mae'n rhaid y chance i chi siarad Cymraeg a Saesneg, which i mi sy'n rhywbeth dwi'n mwynhau da. O fe'n y prifysgol, mae wastad rhywun i siarad deleithwyr neu tiwtor personol neu ffrindiau. Mae wastad rhywun i troi at os mae problem dych chi. A ni wastad efo athrawon sy'n dysgu ni sy'n gallu siarad Cymraeg hefyd. So ni efo'r opsiwn i cymdeithasu efo nhw yn y Gymraeg os ni moyn. Mae'n hawdd i ffeindio rhywun Cymraeg i siarad i. Just siarad Cymraeg efo rhywun proffesiynol, mae'n gwneud fi teimlo bach mwy cyfforddus. A fel, da ni yn blwyddyn cyntaf, so da ni'n mynd i cael mynd a placement eto. Ond maen nhw yn mynd i chwilio am y clinical educators yn Cymraeg i ni, i helpu ni setlo fewn mwy pryd da ni'n mynd. Fel bod ni'n cael profiad o mynd ar placement yn Gymraeg neu yn Saesneg. So, y wythnos cyntaf, bydde fi helpu fi setlo fewn lot mwy. Mae'n neu fi teimlo lot mwy cyfforddus a excited i cychwyn y gwrs. Oedd lot o cefnogaeth yn wythnosau cyntaf o pobl ar y cwrs a hefyd o'r prifysgol. O'n nhw wedi gwneud yn trwy bod ni'n gwybod lle fynd i gofyn cwestiynau neu unrhyw beth o dda. Hefyd, ni wedi cael ein rhoi mewn grŵp lle mae llawer ohonyn gallu siarad Gymraeg, so ni efo'r opsiwn i siarad Gymraeg neu Saesneg efo'n gilydd. So hynny'n helpu setlo mewn hefyd. Un o'r problemau hefyd o'n i'n meddwl am cyn dod oedd dwi'n 25, o'n i'n meddwl allan fyswn i'n hynna. Ond mae yna range mawr o pobl o 50 lawr i 18, so dwi'n teimlo, especially yn grŵp ni, dyn ni'n cael tutor groups. Dwi'n teimlo fel yn y mix da, so dwi'n teimlo bod dwi'n awr na'n byd sy'n neis. Efo fi, rhywbeth o'n i'n prynu ymchwilio yn dod oedd faint o Gymraeg sy'n ni'n cael siarad a faint o Saesneg sy'n ni'n gorau siarad. A dwi'n cofio un o'r dyddiau cyntaf yn un o'r lectures, o'na ddarlith ar just iaith Gymraeg yn y cwrs ac oedd hwnna'n help mawr a dyn ni'n gallu siarad efo cwpl o'r tutors yn Gymraeg a hwnna'n ei ddim o'n gartrefol ac gwybod os dwi eisiau siarad efo rhywun yn iaith fy hun, so ni'n gallu gwneud, ac oedd hynna i gyd i cael ei roed i'r un o'r wsos gyntaf, so oedd hynna'n fath o roed teimlo'n i gartrefol. O'n i wedi clywed cyn dod fyna lot o waith ar y cwrs yma, ac yn yr wsnosau cyntaf oedd o'n drwm, yn yr wsnos gyntaf maen nhw'n trio hitio chi lot o waith, jyst i weld os ydych chi'n gallu gwneud i'r un, i beidio poeni, i beidio panic i'r un, jyst dal ati. Dwi'n mynd yn pwynt da, achos ti yn teimlo fel mae'n lot i dysgu yn y wythnosau cyntaf, mae'n lot o pwysau yna chi. So ni jyst yn deud fel mae Griff yn deud, jyst goroesio, cael ymlaen mynd a bydd o'n gwella. Mae'n haws ar ôl Nadolig dwi'n meddwl,
Ti'n cael yr amser yna i fynd adre a cael break bach a adolygu. Mae'n teimlo fel ti'n gallu copio fo'n well wedyn, sy'n ni'n dweud. Wel, fi fydd efo'r math o waith da ni'n cael yn tymor cyntaf, eich ddim cweit mor... Dwi'n mynd i mwynhau o gymaint eich gwaith ar ail dymor. So, dwi'n gwybod. Yn edrych wrth gyntaf, maen nhw'n rhoi lot o PPD i ni, be bynnag. Mae'n eitha, dwi'n meddwl bod yn eitha boring, ond just mwyn o fath chi'n gorau wneud, mae'n cael allan y ffordd o dechrau. So mae'r PAC sef Gymdeithas Ffisiotherapi, o'n nhw'n rili dda yn neud i ni'n cyfforddus yn setlo mewn. O'n nhw wedi trefnu fel socials a sesiynau adolygu oedd yn wedi helpu. Ni efo system teulu hefyd, lle mae myfyrwyr hŷn yn edrych ar ein holau a maen nhw'n rannu nodiadau o pan maen nhw yn eu blwyddyn cyntaf hefyd, so mae hwnna'n rili helpu a rhoi llawer o cymorth i ni wrth i ni'n mynd trwy'n aroliadau am y tro cyntaf. Dwi'n meddwl fflat Cymraeg, so mae ffrindiau fi, siarad Cymraeg yn pob dydd, a dwi'n cael lot o cefnogaeth gan nhw. Hefyd, efo Cymdeithas Cymraeg y Prifysgol, da ni'n gwneud lot o pethau, fel socials a pethau, so mae'n neis cwrdd â pawb fel bywyd Cymraeg o'r Prifysgol. Iawn, nes i fynd i aros mewn preswylfa Gymraeg efo fflat Gymraeg ac o ran y lleoliad, mae'n eitha pell o'r hith yma, ond i fi o'n i eisiau aros mewn fflat Gymraeg efo Gymraeg. A dwi'n meddwl os rhywun arall yn aros o fanna yn Senghennydd Cwrt, sy'n ni'n dydych cael beic yn y math ma tua 2 filltir, ond i fi mae'r lleoliad yn dda, cos mae'n reit yn ganol dre, mae'n 5 munud o Queen Street, a fanna mae'r gymuned Gymraeg i gyd. Mae'n ychydig yn tal bont hefyd, ond mae'n fwy yn Senghennydd. Ti di aros yn lle wahanol ddo? Ie, dwi wedi gwneud rhywbeth hollol gwahanol i Griff. Dwi'n mwy mature student, so dwi wedi dewis byw mewn private accommodation. Dwi'n byw reit rownd y cornel o'r Prifysgol. A mae hynny wedi gweithio'n dda i fi, achos dwi'n gallu dod fewn, codi half 8, dod fewn am 9, so mae'n ffain i fi, ond dwi'n methu allan mwy ar y social life. Ond dwi'n agos i'r Prifysgol, so mae'n dda. Dwi eisiau sydd dod i Caerdydd achos oedd y placements i gyd rownd ardal Cymru, oedd y clinical educators i gyd yn fel rhan fwyaf nhw'n gallu siarad Cymraeg, a dyn nhw gyd yn dod not ot. Oedd y patients ni'n gweld yn Cymraeg, o'n nhw'n werthfawrogi i gael siarad Cymraeg da unrhyw un oedd yn dod i weld nhw. O'n nhw'n lot mwy hapus i weld rhywun yn siarad Cymraeg da nhw. Yn gael asesu fan hyn, nes i'r presentation bach yn Cymraeg oedd yn neis, prwyddach i siarad, really. Lot o gymorth i gael, mae da fi personal tutor sy'n siarad Cymraeg sy'n neis i siarad os mae unrhyw problemau da fi neu os mae unrhyw cwestiynau da fi sy'n... Mae'n neis i siarad Cymraeg, really.